terhadap hal tersebut dan meletakkan harta pada tempatnya menunjukkan kesucian hati beliau, tidak ada obsesi duniawi dalam hatinya. لو لم يبلغ المرتبة الشريفة في تزكية النفس وصدق الصلة بالله ما برزت منه هذه الأخلاق ولا كان النجاح. Seandainya beliau tidak mencapai kedudukan yang tinggi di dalam pensucian batin, nafsunya telah tersucikan dan tertata dengan baik, maka niscaya beliau tidak akan mampu berperangai dengan perangai yang luhur dan indah ini. وفي جانب الإمارات ونظره إليها وإلى شان هذه الخلافة الظاهرة في الحكم بعد هذا الجهاد وما قام به من إبعاد سلطة الكفار بغير حق على بلاد المسلمين بمن معه، ووضع عليه الأمر كيف تكون دولتنا معشر الإندونيسيين المسلمين وهل تكون أنت الرئيس؟ قال لا بل سكرنا، وعين لهم من يقوم بالأمر وهو يعلم أن ما هو فيه من الخلافة النبوية الباطنة أشرف من خلافة الحكم التي قد تكون سديدة ورشيدة وقد تكون منحرفة وبعيدة، وأكثر من فيها لا يستقيم على الأمر وهو يعلم معنى قول النبي إنكم ستحرصون على الإمارة وإنها ستكون ندامة يوم القيامة، ويعلم أيضا في هذا قوله صلى الله عليه وسلم من طلبها وكل إليها ومن طلب لها أعين عليها، ومع ذلك لم يكن يعارضه أحد لو تقدم لها بل يطلب إليها ولكنه رفضها لمكان ثباته في الخلافة الباطنة. Adapun pendirian beliau di dalam kepemimpinan atau dikenal dengan khilafah yang zahirah tersebut di dalam kenegaraan, bagaimana beliau mendirikan jihad yang agung, yang mulia ini di dalam mengusir dari penjajah kafir dari negeri Indonesia ini. Beliau melakukan perjuangan yang gigih, melakukan upaya yang sangat luar biasa hingga bangsa Indonesia ini meraih kemerdekaan. Kemudian setelah merdeka, dan beliau punya jasa besar di dalam berjuang untuk meraih kemerdekaan tersebut, maka ditanyakan selanjutnya setelah merdeka apa yang akan dilakukan. Beliau mau menjadi pemimpin ataupun beliau ingin mendapatkan kursi kedudukan, namun beliau menolak itu semua dan menyerahkannya kepada tokoh-tokoh dari negeri ini begitu untuk memikul daripada kepemimpinan itu, menunjuk kepada Presiden Soekarno dan juga orang-orang yang turut berjasa di dalam kemerdekaan ini. Mengapa? Sebab beliau telah merasa cukup puas dengan khilafah yang batinah yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana khilafah az-zahirah, khilafah yang zahir itu bisa benar, bisa juga menyimpang, dan bisa juga ada juga khilafah yang baik, ada juga khilafah yang keluar dari jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan banyak daripada khilafah tersebut bahwasanya itu semuanya akan berujung dengan penyesalan apabila tidak disikapi dengan baik dan bijak, sebagaimana disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innakum satahrisuna 'alal imarah, kalian akan di antara umatku akan terobsesi dengan kekuasaan, dan itu akan menjadi penyesalan bagi kalian di hari kiamat. Dan di dalam hadis yang lain difahami betul oleh Kiai Hasyim Asy'ari bahwasanya yang mencari kedudukan dan kursi tersebut, yang terobsesi dengannya, maka dia akan dibebani dengan jabatan itu. Namun yang tidak memiliki obsesi di dalam jabatan itu, malah dia yang dicari oleh jabatan untuk duduk di situ, maka itulah orang yang akan dibantu oleh Allah Jalla Jalaluhu Ta'ala Ta'zamatuh. والخلافة الظاهرة قد انفصلت عن الخلافة الباطنة بعد 30 عاما من موت نبينا صلى الله عليه وسلم ووفاته. Dan sesungguhnya khilafah yang zahirah telah terpisah dari khilafah batinah. Dulu khilafah zahirah dan batinah menyatu dari zaman Nabi Muhammad. Kemudian 30 tahun masa Khulafair Rasyidin,
khilafah zahirah dan batinah pada orang yang sama. Akan tetapi setelah itu terpisah, khilafah zahirah terpisah dari khilafah batinah 30 tahun setelah wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وقد في اليوم من ربيع الأول 41 من هجرة نبينا صلى الله عليه وسلم سلم الخلافة الظاهرة سبطه الحسن بن علي رضي الله تبارك وتعالى عنه، وآثر أن يبقى في الخلافة الباطنة لمصلحة حقن دماء المسلمين ولحفظ أمنهم ولمنفعتهم الظاهرة، فترك تلك الخلافة الظاهرة، ولكنه لم يكن إلا الخليفة عن جد محمد صلى الله عليه وسلم في الباطن. وصح ما قال نبي الله: الخلافة بعدي 30 عاما، قتل سيدنا علي في رمضان، باقي من 30 العام 6 أشهر، فكانت خلافة الحسن إلى شهر ربيع الأول كملت في 6 الأشهر 30 العام، وتحول حال الأمة إلى ملك عضوض كما أخبر صلى الله عليه وسلم. Dan disebutkan pada tahun 40 di bulan Rabi'ul Awal tahun 40 Hijriyah, Al-Imam Al-Hasan bin Ali bin Abi Thalib, beliau menyerahkan daripada kekuasaan zahir yang dipegang oleh beliau serahkan kepada orang lain daripada khilafah tersebut. Demi apa? Demi menjaga darah kaum muslimin. Jangan sampai darah kaum muslimin ditumpahkan gara-gara perseteruan dalam permasalahan khilafah tersebut, dan demi memberikan manfaat yang lebih luas bagi umat ini dan menjauhkan mereka dari bahaya madarat yang besar. Sebab Al-Imam Ali bin Abi Thalib, beliau meninggal dunia 30 tahun setelah wafatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam, itu pada bulan Ramadan beliau meninggal dunia, dan masih ada menjelang 30 tahun itu, sebab Nabi meninggalnya di bulan Rabi'ul Awal, dan masih ada dari bulan Ramadan menuju Rabiul Awal masih ada 6 bulan dari masa khilafahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disebutkan selama kurun waktu 30 tahun. Maka Sayyidina Hasan bin Ali, beliau menjadi khalifah di masa 6 bulan ini. Setelah habis masa khilafah Rashidah yang disebutkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam bahwasanya khilafah setelah wafatku adalah 30 tahun. Maka setelah habis kurun waktu tersebut, maka beliau serahkan khilafah tersebut, beliau mundur dari khilafah zahirah, dan beliau tidak menjadi khalifah kecuali khalifah batin yang beliau warisi dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang jauh lebih hebat, yang jauh lebih agung dan lebih mulia.